Ngasigi oiba tongan ba collection khara miyam da khudol tamjage Ukhrul gi Punjab National Bank branch tagi lupa crore 18.85 lut Toukhiba IM na Oiramle hairi NIA na hona na case ama lokhatuna investigation chathaba hokre haiba waphamasi tamjaraga video asibu meng tabidi punamakpu taramna okchari ngasi dagi na chahi anirong ki mamang November 2023 gi nimidang wairamda Ukhrul da leiba Punjab National Bank ki branch tagi mamai mamit khumlaga matik chaba kuchu khulai paiba miyoi tara romna bank asdagi lupa crore 18.85 lut tawraga Myanmar rom da chenchin khiba thodok adu NSCN-IM ki cadre sing na chathaki bani haina paugi agency amana report tawrakli Ukhrul gi BU-land area da leiba branch aduda numit adugi nimidang pung mangaga minute ni puni thoirom tarakpada mamai mamit khumduna apaba makhalgi khulai paiba miyoi tara romna sangsilaklaga bank adugi employee singbu nongmai chingdol da phajinduna thamlaga yamlaba sanpam sing ase lut tawduna pukhibani tawdok asigi matangda police na case ama lokhatuna investigation chatharakhibani adubu Ministry of Home Affairs na pirakpa direction gi matung ina tha asigi nipanda NIA na nahuna na case ama lokhatlaga investigation chathaba hauri hairi yamlaba sanpam sing lut tawkhiba miyoi sing adu NSCN-IM ki matam aduda major oikiba aduga housing Lieutenant Colonel Oiraba P Joseph Elias Jackson kauba Kamjong district ki Roni village tagi miyoi amana luching lakhibani haina su agency ki power sina report tawrakli yamlaba sanpam sing adu lalolup asina Myanmar da leiba makhoi gi phibam phagat hananabagi damak afaba makhal gi kuchu kulai leibada sizinanaba laukhibani hairi bank aduda fix tauba CCTV camera ki footage ki matung ina thodok adu IM ki P Joseph na luching lakhibani haiba khangba ngambaga loinana mahak yauna NSCN-IM ki miyoi ahum July 2025 ta Nagaland police na Dimapur dagi pharaga mathangi numit July 13 da Manipur police ta kushinarakhibani hairi makha satharakpada nungthil pause gi chifong ama oiriba kangla paudagi lokhat charaga thamjige mitaina ST da hanjinba NRC sananbada RPI athawale na sagali haiba Ramdas athawale gi wafam thamjige mitaina ST da hanjinba amasong 1951 da base year oiraga NRC sananbada RPI athawale na sagali haina party asigi national president chu oiriba social justice and empowerment ki union minister of state Ramdas athawale na phangdokre RPI A Manipur State Delhi Youth Wing na sinduna New Delhi gi New Maharashtra Sadanda pangthokkiba RPI Youth Conclave amasung party asida nauna changlakpa member sing taramna okpagi tharomda special guest oina saruk yakiba Union Minister Ramdas Athawale na wafam ase phongdokladuna makhata na haikibada Manipur gi yelomi oiriba mitai phurupna hana schedule tribe oirambadagi hauzik ase general status ta leiduna yelomi amana phangpham thokpa hak kaya phangdana leiriba asida mitaibu schedule tribe ki list ta chalalu haiduna demand tawduna lakli hairiba demand asi RPI A party amasong mahak masamangna saugali masigi matangda Union Tribal Affairs Minister Jal Oranga mahak kakchengnana unaduna aiba chiron chingba pisinkiba laikrabani RPI athawale asi Manipurda state party ama oinasu chakhangbaga loinana regional party ama oina thabak tawribani party asigi mekaidagi mitaina ST list ta chanbada full support piba khakchan natana angamba thakta honagani NRC sananaba base year oina 1951 da lepkadabani hairiba asisu maram chaba wapam amani haiki thorom RPI A state president chu oiriba Maheshwar Thanaujam na haikibada Manipur da kari thokli kari tawri haiba ase Manipur natana khangadaba natte Manipur gi youth chingna wakhal taba mathau tai party amagi leiriba luchingba sing adu Manipur gi leiriba miyam gi watan bangamba adu Manipur gi khwaidagi tangai phadaba adu oire hairi Makhatana Ladakh ta sangsilakiba statehood ki khongjangda mari Sire humbudra hena sokle lehada leiba BJP ki office amasong gari seng mai thadokre hairi Jammu and Kashmir bu Prime Minister Narendra Modi na luching balengakna kumja 2019 da Jammu and Kashmir Reorganization Act semduna parliament ki ayaba lauraga chana halaktuna state asibu Jammu and Kashmir amasong Ladakh haiduna khaibok tahanduna union territory sing ontokpagi mayokta Ladakh pu mapung phaba state ama ohengadabani amasong constitution gi 6th schedule chana hangadabani haibagi demand ta Ladakh ki miyamna akanba khongjang sangsilakbada police ka muknaraktuna khongjang loi mari Sire miyoi humudra gi matakta aso apan nangkhreari Ladakh pu mapung phaba state ama ohelu haibagi demand tawraduna climate activist Sonam wangsukna tha asigi taradagi hunger strike ki khongjang sangsilakibani mahakna luchingba
khongjang asida punna miyoi taraga mangana saruk yakhi adubu khongjang singna taliba dimana se phangdringai gi mangoinana khongjang loi tara mangagi manungda ani gi hakchang gi pibam soksilakpadagi hospital da pukatuna laikan nakraba matungda Ladakh ki miyamna khangaudana shutdown gi khongjang sangsilaktuna Ladakh pu mapung phaba state ama ohengadabani haibagi demand torokibani hunger strike ta saruk yaba miyoi ani hospitalized tawkraba matung ngase khangaudana khongjang loi singna demand ching asi taladuna Sangsilakpada violence ki thodok-sing thorakibani khongjang singbu security force ki maikaidagi control tawduna laksinanaba hotnabada miyoi mari laikidre aduga humbudra henbana asok apan nangki thodok asi thokkibaga iroinana Ladakh ta miyoi manga natraga masidagi hena punbada athingba thambagi curfew laukthokre khongjang singna demand ching asi taladuna changsilakpada lehada leiba BJP gi office ama mai thakibaga loinana gari kharasu mai thadokre police na khongjang singbu tear gas amasung lichai sizinaduna laksinanaba honaki adubu miyamgi ihu adu nemtharakpadagi Bharatiya Nagarik Suriksha Sanhita BSSS 2023 gi section 163 gi makhada Ladakh ki Union Administration na lehada curfew gi athingba thamkibani khongjang ase lehada base tawba leha apex body LAB gi youth wing na mangjal thaduna horakibani August 2019 da Prime Minister Narendra Modi gi lengakna constitution gi article 320 abrogate tawraba matungda Jammu Kashmir gi saruk ama oina leirakhiba Ladakh pu Union territory ama oelaga Union lengakna hakchengnana oil pairakibani amaromda climate activist Sonam Wangsukna Ladakh pu mapung phaba state ama ohenabagi damak demand tawraduna changsilakiba numit tara mangani gi chara henbagi khongjang adu ngarang loishinkhibaga loinana Ladakh ki miyamda violence ke thodok sing thoandana ba appeal tawkibani adubu leha apex body gi youth wing na ma ki appeal adu tabagi mahutta demand asibu taksiladuna ngasei khangaudana akanba khongjang sing changsilakibani panbaya abadi mathang thagi tarukta Ladakh ki matangda aroiba woroi sinama puraknabagi damak leha apex body amasong Kargil Democratic Alliance KDA gi miyut ching yauna Ladakh ki mahut chinba miyoi shinga union lengakka anoba tangka ki wari sananaba sem saduna lairibani amaromda Jammu and Kashmir ki Chief Minister Omar Abdullah gi mekaidagi de Ladakh ki miyamna khosaunari ba se union lengakna namthak tawbadagi ni haina akanba moongda yaningdaba phongdokkhre makha satarakbada nungthil pause gi chifong ama oiriba kanglaipak ki mairadagi lokotcharaga thamjage police na miyoi ama phakibadagi tonglawi da miyamna lambi thingbagi khongjang sangsiluri hairi ngarang numidang athengbada Bishnupur district ki Moirang PS ki manung channa tonglawi mayai lekai da leiba nupa ama police na masagi mayumdagi phaduna pukre hairi police na phaduna pukraba nupa ase micham phaduna pukiba adu khudakta thadorakadabani haiba dabi tawduna mapam adugi miyamna hawraktuna ngase ayu anganbadagi tronglawbida lambi thingbagi khongjang sangsenkhre police ki kangbuna phaduna pukibani hairiba miyoi adugi maming Salam Kipjen chahi nipuga manga apokpagi ming S mangi kawi miyoi ase Moirangang khalawai dagini housing na tronglawbi awang lekai da thoksom ningol ama lauduna yawung induna leibani hairi ma ngarang numidang Bishnupur police ki kangbuna masagi mayumdagi phaduna pukibani mapu phakre haibagi pau phangbaga lekai miyamna hauduna mitcham phaba yaroi haibagi khongjang sangsenki makata na ngasi ayuktagi hauna tronglawbi awang lekai laipam mapada lambi da miyamna lambi thingbagi khongjang sangsenki makata na lekai gi maira paibi singna Bishnupur police ta chattuna mak pu thadokna ba police ki makok thongba singa unaba matamda soidana thadoklagani haina thajaba pirakpadagi miyamna sangsilakpa lambi thingbagi khongjang adu ngasi nungthil pungama taba matamdagi handokre hari makata na rims da patient khara manam sirakpadagi Human Rights Commission na su motoda kesama lakotkre commissioner rims ki director da nimitara mangani gi manungda medical record punamak yauna marik chumba report pikhalakna ba direction P Krehari All India Institute of Medical Science AIMS ki thak yauna pukhatkani haina governor AK Balana phawba nimit kharni ki mamangda pangthokiba Regional Institute of Medical Science RIMS ki mapok kumon thoramda phongdoktuna institute asina masing yamna MBBS amadi specialist putokpada natana patient masing yamna layengba ngamlakpada singthana krabasu haukiba nimit kharni ki manungda institute asigi hospital da nupi yauna patient khara manam sizilakpagi thodok sing thorakpadagi thodok asina chaicheng piraba miyamgi awaba khonabagi pandamda Manipur Human Rights Commission na su mutuda case number 3514
2025 register tawduna lokhatkre case asi commission gi registry na file torokpa report ki matungina RIMS ki director amasung institute asigi hospital gi medical superintendent bu respondent sing ohelaga makhogi mathakta lokhalakpani commission na masana lokhatchaba case asi ngasi commission gi acting chairperson ke khagendra gi koramda lokhattuna wail chatakre commission na wail chataraba matungda piba ngasi gi order gi matung ina RIMS ta chingningai oiba phibam singda patient sing hanjin sibagi thodok sing thokle haiba si tongan ba pause kharana report tawnarakle haidi thodok sing asi tha asigi tarama pandagi horaklaga kungumdoi phawbagi manungda thokpani hairaduna thodok sing asiga mari leinana RIMS ta medical negligence leire haibagi charging su tawnarakle haidi order asigi matung ina RIMS ta laikidraba myoi ahungi maming palakpada goti mayum ongbi laiprakpam ningol rani bala ningombam ningol chingsubam ongbi manju amasung yambem sanje yauri patient ahum asi mathang sire haibagi report ching tawnarakpaga loinina miyamna yaningdaba phongdoktuna hospital gi thabak thoramsingda athingba piba OPT amadi emergency career suspend tawkiba amasung systematic negligence asina patient singi right to health amasung right to life ta sokalakle haibagi maramsing commission na thidoktuna yengsile hairi maramasina protection of human rights act ki section 3A gi makhada commissioner RIMS ta medical negligence leire amasung human rights violation tawri hairiba charging asigi matangda yengsinanaba su motoda inquiry chataba horakpani hairi loinana ngasi commission na pikiba order da numit 15 gi manungda medical record punamakki copy sing yauna staff sing gi akuppa report amasung miyam na mayoknariba khudongsa dabasing matau karamna kon gadagi haiba yauna patient sing laikidaba thakdok sing gi matangda marik chumba report ama pikhalaknaba RIMS ki director da direction pikre commissioner satharakpa inquiry the public authorities sing amasung hospital management mapung phana mateng panggadabani haiba wapam su phongdokpaga loinana karigumba ngasi commission na piriba direction asigi matung ina report pikhalaktrabadi protection of human rights act 1993 na piba provision chingi makhada chapsaba action lokhalakpa yai hairi maramasina marik chumba report ase mathang thagi tara phawbugi manungda pikhalakpaga loinana numit adumaktada case asigi order gi damak makhata ba hearing chathagani hairi